Студентсем тата ҫамрӑк специалистсене ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Вӗсен ҫыхӑнӑвне тачӑрах йӗркелеме Шупашкарти коопераци институчӗ ятарлӑ форум йӗркеленӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Паян чылай предприяти ҫынсем ҫитменни ҫинчен сӑмах хускатать. Ҫамрӑксем часах ӗҫ тупчӑр тесен вӗсене аслӑ шкулта пахалӑхлӑ пӗлӳ памалла теҫҫӗ пухӑннисем. Вӗсен ӑс-хакӑл пухмачӗнче теори пӗлӗвӗ ҫеҫ мар, профессире чухлани те пулмалла. Ҫак тӗллевпе Шупашкарти коопераци институчӗ студентсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекенсем валли тӑтӑшах тӗлпулусем йӗркелет. Черетлӗ форума пине яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Хӑнасен йышӗнче Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствипе Шупашкар хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем, тӗрлӗ организацисемпе предприяти ӗҫченӗсем. Мы заинтересованы в Эпир кашни аслӑ вӗренӳ ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансен пӗтӗм тытӑмра тӗшмӗртмелле. Юриспруденци те, промышленность та, бухгалтери те. Эпир ыттисенчен вӑйлӑрах та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хатӗр. Форум вӑхӑтӗнче ӗҫпе тивӗҫтерекенсем вӗрентӳ программине пӑхса тухрӗҫ, хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ, студентсемпе куҫа-куҫӑн тӑрса калаҫрӗҫ. Ку институт ӗҫченӗсене предприятисене мӗнле специалистсем кирлине пӗлме май парать. Вӗренсе тухакансене паянхи кунпа тан аталанакан компанисен ӗҫ юхӑмне часах кӗрсе кайма пулӑшать. Любой работодатель задумывается. Кашни ӗҫпе тивӗҫтерекен аслӑ шкул пӗтерекенсенчен мӗне вӗрентни ҫинчен шухӑшлаттарать. Паянхи ҫамрӑксен производствӑра хӑвӑрт хӑнӑхса кайма пӗлмелле. Эпир ӗҫпе тивӗҫтерекенсенчен ӳпкевсем те илтетпӗр. Ҫавӑнпа ҫакнашкал тӗлпулусем час-часах йӗркелеме пуҫласан эпир студентсене питӗ пысӑк пулӑшу паратпӑр тесе шутлатпӑр. Форум пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал. Алӑ пуснӑ килӗшӳсем, ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр ертӳҫӗсем тата малаша ҫирӗп шанӑҫпа утакан студентсем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.